Бзиара шәымаз, ахәаԥшыҩцәа, шәхаҵкы, иахьа ауарадаҿы даҳҭоуп асас, аҵарауаҩ Леонид Хыгә-иԥа Саманба, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсуа университет апрофессор, Аԥсуа институт аҵарауаҩ нага. Леонид Хыгә-иԥа, ухаҵкы, бзиала уаабеит. Бзиара жәбааит. Даара интересс исымоуп уара абри аҭҵаарадыррахь ушнанагаз, избанзар аҭҵаарадыррақәа зегь реиҳа сара сгәы ззыбылуа, ажәақәа иргәылаԥшуа, ажәақәа еиқәзырхо, ажәақәа ирызхәыцуа. Арҭ ажәарқәа, уи егьырҭ амилаҭқәа рҿы ажәар рацәақәа рымоуп, ҳәарада, ажәлар рдоуҳатә культура, рдоуҳатә ҟәышра зегьы еизыркәкәаны изныло. Аха сара ушәҟәы аашьҭыхны санрыхәаԥш, ҳара ҳҿгьы имаҷӡам дара. Зегьы-зегьы еизганы иҟауҵеит, аиеи. Уахь ушԥананаги уара? Убри сара санстудентыз инаркны абри, ну, алексика, алексикологиа, алексикографиа бзиа избон. Убри сара иаҳа садԥхьаларатә, егьырҭ убрахь садаратәы сҟазҵаз, еицырдыруа аҵарауаҩ ду Тамара Платон-иԥҳа убри абзиабара ислыркыз, Шьаҟрыл ислыркыз убриоуп. Иара санстудентызгьы, ну, сара пединститут ауп сзылгаз, усҟан адипломтә усумҭа ааҩӡомызт, аха иааҩуаз абри акурстә усумҭа акәын. Акурстә усумҭагьы исымаз убас лара Тамара Платоновна, лара, ну, аамҭала ишыжәдыруаз еиԥш, ну, аус лымуагьы уан, Аԥсны аҭагылазаашьақәа ирхҟьаны даныҟаз ауп, абас лҳәеит, Лиосик, лҳәеит, абри амонимқәа аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи еиҿырԥшны убри угар лҳәан, убри усҟан, абар, ушьҭа 50, 50, 55 шықәса иреиҵымкәа убарҭ амонимқәа иаразнак ишьҭухит. Ишьҭысхит, убри иахьагьы убри аидара саҵоуп. Усҟан сара лыԥсы Даара сгәаԥхеит убри, убарҭқәа абас снапаҵысра иалагоит, избанзар шаҟа жәа ҟоузеи, шаҟа жәаҳәа ҟоузеи абри иаҳзымдыруа, иаҳдыруа, иаҳдыруан, ушьҭан ҳхәыҷқәа ирзымдыруа. Ҳәарада. Ишдыруа ала, анаукаҿы, нас, 4000, 5000 бызшәак азы, бызшәак адырразы 5000-60 нызқь идыруазар, цәажәоуп, идыруеит ахьӡуп. Уажәы иаҳҳәап, Шаҟа ажәа? 4-5 нызқь ажәа идыруазар, цәажәоит, ииҭаху иҳәоит, ииҭаху иус наигӡоит егьиуа. Аха уажәы ҳахәаԥшуазар, аурысқәа рҿы орфографиатә жәар ыҟоуп. Убри аорфографиатә жәар иҭыҵны иҟоу аҿы 100 нызқь инареиҳаны иҟоуп. Вот шәазхәыц, абни зегьы убри ауаҩытәыҩса уи игәникылоит ҳәагьы шәасҳәаӡом, аха, ну, ус акәу, егьыс акәу, ихцалакгьы, Убри саҭамыз, иахьа ашьыжь санаауаз, сан ушәҟәқәа дрыхәаԥшуан, ус лҳәеит. Сан ажәақәа акы ансзымдыруа, лара лоуп раԥхьа сызҵаауа, ажәарқәа раԥхьа. Ус лҳәеит, асҟак ажәа гәынкылашьас иҟоузеи, маанак аҵоуп акәымзар, лҳәеит. Иаҵоума амаана? Ну, амаана аҵоуп, ҳәарас иаҭахузеи, абыржәы уанеицәажәо, да, ауаҩытәыҩса ианеицәажәо, џьара иажәа абас иԥшӡаны иҟаларц азы, иаҳҳәап, жәаԥҟак иахаирхәоит. Иара игәы иҭаӡамкәа, ихы иҭаӡамкәа иаразнак ихаҿы иааиуеит. Уи анцәа иҟынтә иҟалозар акәхап. Сара ааскьа сазхәыцуан, схаҿы иааит, угарак аҳауама, бгарак аҳауама ҳәа. Иахьа уи рхы иадырхәаӡом, ҳәарада, аха ҳара макьана иаҳдыруеит уи ажәа ҳәа, иара закәу, насгьы ҵакыс рхы ианадырхәоз ирҳәарц ирҭахыз. Ҳәарада, угарак аҳауама хаҵа изгьы рҳәон, избан акәзар, убасҟак хралан иара, ахәыҷы игарак амҳарц азы дыццакуан. Усоума? Усоума, усоуп. Ҳәарас иаҭахузеи, уи ажәа аҵакы. Даара акыр ицоит ажәа, аҵакалоуп зегьы. Ну, Белински дуӡӡагьы иҳәеит, значение хотя бы самого лёгкого есть необходимое условие истинного мышления. Шәазхәыц, абни ажәа иагьа имариазаргьы абри аҵакы еилыркаара, уи афилософиатә ҵак дуӡӡа амоуп. Аҵакы ҭбаауп, ҳәарада, ажәлар рменталитет иадҳәалоуп абри, рдоуҳа амца ирзеиқәу џьара, убра иадҳәалоуп, ҳәарада, зегь раԥхьа иргыланы. Иахьа сара хҭыск узеиҭасҳәар сҭахуп. Ҳаныхәыҷқәаз алқәа ирызҳауан, удырз, иахьынџьара ҳара ҳҿы ала ахы иақәиҭны иазҳауеит. Убра есымша иҿалон абас акакалқәа, ашьашьалқәа реиԥш, абас иԥшӡаӡа иҿалон. Нас ԥыҭк ианынаскьалак, аамҭа анааилак, абас ашышка хәыҷқәа реиԥш еиқәаҵәаӡа иҿалон. Убарҭқәа рыхьӡқәа ҳара ақыҭараҿы иаҳзымдыруа жәак ауп ҳәа сааӡамызт, исыздырӡомызт. Абыржәы ааскьа ушәҟәаҿы саԥхьеит, уара исурбеит, убас сшәеит, 60 шықәса сазхәыцуан убри иахьӡуи ҳәа. Абыржәы ианеилыскаа, сшәеит, абри сзымдыркәа сыԥсыр шыҟаз рыцҳаҵәҟьа. Иахьӡзаап иара алса, алса абри иҿало акакал абас убри алымҳареи еиԥш. Алымҳареи еиԥш иҟоуп, да, абри особенно иара абни алсадагьы абни араса, акакан анышәҭуа абас иҟоуп, аха уи акәым, ани алса аҿоуп, абни аҵыс, аҵысоуп иара. Убригьы са исзырдырыз раԥхьа, аиаша шәасҳәап, акафедраҿы, аԥсуа бызшәа акафедраҿы стәоуп, дааҩнашылт ҳҵарауаҩ ду, ҳакадемик Арсҭаа Шоҭа Ҟасҭаиԥа. Шоҭа Ҟасҭаиԥа. Ну, абри ажәа гәалашәашьас иҟалаз сыздыруам, абри аҷынҷа. Уи аҷынҷа ҳәа убас иадҳәаланы акы иҳәеит, сара сҳәеит, абри аҷынҷа еиҳа абри зегьы иреиҵуп, егьуп сҳәан. Мамоу, иҳәеит, аҷынҷа иеиҵугьы аҵыс ыҟоуп, иҳәеит, на. Аҷынҷа еиҵу, аҷынҷа аҷынҷоуп, иахьыжәгалак ихәыҷуп. Мамоу, иҳәеит, аҷынҷа аҵкьыс иеиҵу, иҳәеит. Абжьы, иҳәеит, иаҟроуп, иҳәеит, иара, иҳәеит. Абри абжьы, да, аҳа. Абни иаҟроуп, иҳәеит, абри алсақәа рҿы убри иҟоуп, иҳәеит. Уи даарагьы са Алса, абни иахьынҳалоу, иахьынҳалоу. Алымҳареи еиԥш иахьынҳалақәа рҿы убра иҟоуп. Убра иҟоуп. Абни, иҳәеит, это, убра, иҳәеит, абарҭ аличинкақәа, абарҭ, ну, ауаҩы, то есть ашәаԥыџьаԥагьы, это, ахәаҷамаҷақәа ирԥырхагоу убра иара иаԥуазаап. Иара ақьышә, это, абри аклюв ҳақьы аԥынҵа ихәыҷуп, убри ала, нас иара неинагьына. Ац хәыҷала иакуеит. Ац хәыҷала иакуеит, иафоит. Убри акәхап аԥсуаагьы абни ал аӡахәа зақәырҵоз. Аҳа, ал аӡахәа ақәырҵон, аҳа. Аӡахәа ақәырҵон. Вот, шәазхәыц. Убри акагьы амыхьырц аӡахәа. Акгьы амыхьырц, нас ал иаҳа ажь, то есть абри ажь убри иааӡоит ҳәа аӡахәа, убри иақәырҵон, убри аҩы адәнагьы иалырхуаз зегьы. Вот шәазхәыц, ҳажәлар шаҟа афилософиа шаҟа иҟәышыз. Даҽа ажәакгьы сазҵаар сҭахуп, уара ушәҟәаҿы избеит, аҳааҵә ахьӡуп, аҳааҵә. Ус иануп, амела, нас убри аҵла иақәиаауа апаразит ҳәа иалҵшәааны, иалҵшәааны иафоит. Нас ардәынагьы иахьӡуп ҳәа сҳәап иара. Да, абни аҳааҵәа ардәынак иаҟароуп иара. Ҳааҵә иара ус иахьӡхеит. Абни аҳааҵә, абни, этот, иара амела ҳәа изышьҭоу, иара ҳара, сара ҳтиотиа дук, в общем, ишԥасҳәари, абри еизылгон. Абри аибашьра аныҟазгьы абра лашьагьы саргьы, этот, ирҩаны илыман, абас чаи ҵасны, саибашьра цоит, абра ԥыҭк салаханы сыҟан, егьын. Этот, ачаи еиԥш ирҩаны илыман, абас иҟаҵаны, уахынла ҳанышьҭалогьы, хәыҷык ҳнервқәа, ҳаԥсы ҳныршьап, егьип ҳәа, убри ҳлыржәуан ачаи еиԥш. Ну, ачаи аҟараҵәҟьагьы ҳажәуамызт, иҵегь иаамаҷны, егьина, абни аҳааҵә, абни иара убри еиқәаҵәа-еиқәаҵәаӡа адәынақәак ҿалоит, аргәыцқәак. Аргәыцқәа. Аргәыцқәа. Ажьаргәыц еиԥш. Ажьаргәыц. Ихәыҷуп иара убарҭ, абни иахьафо, убри иахьааиз, то есть убри иара ҳааӡгьы-цәгьала ус, Аҳааҵә. Заҟа иԥшӡоузеи Да, иара? Иҳааҵә, абни, это, иахьӡузеи абни аҳааҵә, иара абни адәынаҿы абни абӷьы ҿалан, егьин иара иқәшәу, абни иара ахьӡ ахь ицеит. Абни иара иахьазҵаауаз, видимо. Ус иҟало, это, этимологически, это, ҳәа иашьҭоуп академик Шански иоуп раԥхьа убри ахьӡ абас еиԥш иҟоу амонимқәа. Аҳааҵәа, аҳааҵәа, видите, ани аҵиаа, но всё-таки иара ипаразитшәа иҟоуп, аха амни, иара амни аҵыс ааин, амни аҵысгьы иара хьӡыс иаиуит. Аҳа, иара хьӡыс иаиуит, абас иҟалоит. Уара зегьы арҭ амонимқәа роума, абас иаҳарак, избанзар, уи амонимқәа Аха иҟоуп даҽакгьы, дас уи еилыскааит. Аԥсуаа ирҳәоит, ҳара ҳҟынӡа иааиз иаҳа иҷышьа ааиԥшьуа рҳәо. Аха ажәаԥҟа уара уҿы иану, ма ҷышьа ӷәӷәазароуп, ма аҳа ҳәа. Интересуп даара. Иаҳа иҷышьа ианеиԥшьуа, иара имоу арахәыцқәа, арахәыцқәа, Уи арахәыцқәа роуп, арахәыцқәа абас еихдақәоу, еихдақәоу. Еихдақәа роуп, аха ара Аҷышьоума ихадоу убраҟа? Мамоу, аҷышьоуп ҳәарас иаҭахузеи, аха ари аҳа иҷышьа иҳәеит инеиԥшьуа, ари егьжәаԥҟаӡым, ари фразеологизмуп. Фразеологизм. Да, излеиҳәаз ала, абри иаҳа иҷышьа имоу ахәыҷы ичалакӡаны. Ну, иҟами ауаҩы имам, ма аӷьычра дцоит, ма даҽакалагьы иахыныҟәиго далагоит, иаҳа иҷышьа иара изырханы, иҭаацәа иара ихыныҟәиуеит, иаҳа иҷышьа инеиԥшьуа. Ма ҳа ҷышьа ӷәӷәазароуп, ма ҳа уигьы. Уигьы ӷәӷәазароуп. Уи ани ажәа аҵакахьы ианиоугалакгьы, да. Иахьа аӡәгьы ҳаи ҷышьеи рыла дхахом, дԥом, дықәҵом, дысуам азыҳәа, убри аҟынтә рхы иадырхәаӡом, уигьы бжьаӡуеит, абас ажәар. Ус ибжьаӡуеит, аха это, ақьаад аҿы инхароуп. Всё-таки ари, ну, ҳара ҳжәытә, ҳқьабз, ҳҵас зегьы ҳҭоурых анҭаҳҵаауа, етнологиа ҳәа уажәы иашьҭами, ҳаԥсҭазаарахь ҳқьабзқәа зегьы убра иҟазароуп, ҳәарас иаҭахузеи, уи ҭҵаатәуп. Нас ҽакгьы ушәҟәаҿы, ари сара, нас, исгәаԥхо акы, аҳарҩа ашьха уанцо, аҳарҩа, сара абас ахаҳәқәа еиқәҵо-еиқәҵо иҟарҵо ахьӡ сашьҭан есымша. Аха сара исдырбаз аҳарҩа, уи ахаҳә акны иангыло, ахыцәқәанӡа абас амаиак еиԥш уԥшны иубо. Убри аҟынтәи уара уҿоуп сара раԥхьа, уи закәыз здыруан ибзиан, аха уара уҿоуп иахьызбаз ашьха ҳаракқәа ҳарҩа ҳәа шырзырҳәоз. Да, ашьха ҳаракқәа рҿоуп изырҳәо. Аха абни Избанзар, иара ҳаракыраҿ иқәдыргылон азыҳәан. Иқәдыргылон ахаҳәқәа, абни ахьықәдыргылаз, нас, иҿҟьарсҭами егьими, иара даҿысны, значит, аӡәы дцеит даҿысны. Убри дышцаз анибо, егьигьы абни аҳарҩа абас ахаҳәқәа еиқәҵаны ианибалак, иаргьы ара ауаҩы амҩа ыҟоуп ҳәа абас дцоит. Уи ауп сара раԥхьаӡа иахьызбаз ҳажәа сахьарк «Аԥсынҵры» Алықьса Ночи-иԥа истатиак аҿы исԥылан, сеигәырӷьан, иара абри аԥсуа бызшәеи азеиԥш бызшәадырреи рызҵаарақәа рҿы иара убри, нас уа иҟасҵеит амонимк ҳасабла, и убри уи Уара, Леонид Хыгәа-иԥа, ухаҵкы, уара, сгәы иаанагоуп, ашәҟәқәа узмыԥхьац акагьы ааӡам, избанзар, абас ихәыҷык иԥшааны, акы агәылазар, иаразнак иагәылхны убри, нас иҭуҵаауеит, ус еилыскааит. Аха зегь реиҳа Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа ишәҟәқәа урчычазшәа збеит. Да, уи, ҳәарас иаҭахузеи, Алықьса Ночи-иԥа уи ихәыцуа шәҟәыҩҩуп. Ус уанидххылангьы, еилукаауа шәҟәыҩҩӡам. Ари ҳара аԥхьаҩцәагьы рызҳароуп. Абни аԥхьаҩ дырхәыцуеит иара иҩымҭақәа зегьы. Ҳәарас иаҭахузеи, зҵакы марианы еилукаауа уи бзиагәышьоуп. Аха уи адагьы ари, уи рхәыцуеит, раԥхьаӡа иргыланы ахәыцроуп. Ауаҩытәыҩса дхәыцуа дҟамлеи, дхәыцуа, ауаҩы дхәыцуа, иҩымҭақәа, ицәаҳәақәа зегьы дхәыцуа дҟарҵоит. Уи иара иусумҭақәа ибызшәоума, идынноума, убри иара сара исҭаху уи ауп, убри ҳаԥхьаҟагьы, абри уажә бзиа дызбо иаԥхьаҩцәа маҷымкәа иҟоуп, аха иҵегьы еиҳахо, иҵегьы аԥсуа литература агьама иамоу, абзиабара иҟоу, абри ҳҭоурых, зегьы ҳажәа, зегьы аҵакы еидкыланы, зегьы еилукаар уҭахызар, ари иусумҭақәа зегьы енциклопедиатә ҩымҭақәоуп ҳәа рзуҳәаратәы абас иҟоуп. Уи ус унивсны, ус џьара уцо иҟаӡам. Иажәақәагьы, иажәа ртәашьагьы, зегьы даара ауаҩытәыҩса дзырхәыцуа акы акәны иҟоуп. Уи сара даара урызхьаԥшуеит, еилыскааит. Срызхьаԥшуеит урҭ зегьы, сара рызегьы, ну, это классика. Аклассика анакәха, иара ишәҟәқәа урыԥхьацыԥхьаӡа, иахьа иумбаз уаҵәгьы иҿыцу даҽа ак убоит. Убриоуп аклассика. Уара исоуҳәаз Саида Делԥҳа лажәа ҳәа. Убри уара. Убри аиааира аагоит, аиааира ҳзеиқәырхар. Аиааира аагоит, аиааира ҳзеиқәырхар. Ну, уи ус аӡәы иҳәар ҟалоит, арахь Владислав Григори-иԥа, нас, арахь дахьыҟаз, нас, ҳажәлар зегьы ахьеиб, аха уи итәы лмаҳаӡеит. Аиааира аагоит, аиааира, ус иҳәон. Нас, избан акәзар, ижәлар ргәы шьҭихуан, ҳәарас иаҭахузеи. Ари, нас, убри ахыцҳәа анлықәшәа, абри, нас, дахьнаргаз ауха, ну, лара илзыҟарҵаз, нас, Мыркәылеи Тҟәарчали уи еизааигәоуп. Нас убра дахьнаргаз, ну, ахәшәқәа илзыҟарҵаз зегьы абас луха даннарга, адырҩаҽны, абас уи ишазҳәаз абри Салаҟаиа Нугзар ҳәа иҟоу иоуп. Абас иҳәеит, да, ҳаргьы ҳаԥшны ҳгылоуп, агьуп, иҳәеит, адырҩаҽны, иҳәеит, асааҭ 12 реиԥш, иҳәеит, лылацәа аахылтын, иҳәеит. Ҳазегьы, иҳәеит, аҳақьымцәа, адынацәа, нас уи ус игәыгәҭоужьуа ԥҳәызбамызт, ибзиаӡангьы дыжәдыруеит. Абри Аԥсны цаҳә-цаҳә згәы былуаз, зыԥсадгьыли зыжәлари зҭахыз ауаҩы лакәын азы, зегьы лхагьежьуа абас илхагылан, абри даҳзеиқәырхозар ҳәа. Абас, то есть, лылацәақәа аахылтын, иҳәеит. Абас ҳазегь дааҳалаԥшын, аҳәарагьы шылцәыуадаҩыз иҳәеит. Аиааира аагоит, аиааира ҳзеиқәырхар. Иҵамни ақырҭуа фашист, убри ҳара иҿы аиааира аагоит, аха убри аиааира иеиҵымкәа иҟоуп абри аибашьра ашьҭахь аԥсҭазаара. Нас ҳара иҿаҿаӡа иаабеит, иҳаҳаит, уи абри аибашьраҿы аиааира ишеиҵымз, абри ҭынч анхара, ҭынч аԥсҭазаара аиқәырхара. Аиқәырхара. Уара, Леонид Хьыгә-иԥа, ухаҵкы, сара издыруеит, уара даара зҿлымҳара, сара зны жәабжьк узеиҭасҳәеит, зҵаан сыҷкәын ихьӡ азыҳәан, саҭамыз. Иузеиҭасҳәан, ушәҟәаҿы ишаныз збеит ааигәа. Убри аҟынтә издыруеит, нас ажәабжьқәа зегьы акгьы шухамышҭуа. Санчара, Санчара ҳәа акәын, аха нас ҳашьцылеит, Санчарахь иаҳгеит. Саида лзыҳәан иуҳәаз абри ахшыҩҵак, макьана исымҳәаӡац, иара акы азыҳәан акы еиҿыскаар сҭахын, сара исгәалашәоит убри иахынакыз, избан акәзар, ҳара факультет журналистики ҳәа иҟоуп, МГУ хазы иҟоуп, Кремль азы ааигәара иҟоуп. Убраҟа игылоуп иара, убра аҵара ҳҵон, убри авара аҟынҵәҟьа игылоуп абас ихәхәаӡа абиблиотека. Аҟәа аҵара анаҳҵоз, иаҳԥырхагаз акы заҵәык ашәҟәқәа уоуӡомызт, абас ҳаизыԥшуа шәҟәык ԥшааны. Араҟа иаауҭахыз ашәҟәқәа зегьы аан, абиблиотекақәагьы зегьы аан, Саида убри абиблиотекахь дныҟәон ҳавараҿы игылаз. Ус лҳәон, шоколадк аасхәоит, нас мышкы исызхоит, сара уа сыҩнатәоуп ҳәа. Убрантәи зны иаалгеит абас еиԥш ахшыҩҵак, лара илызцәырҵуа уи ишаҟаз сыздырӡом, нас сара сашьҭалеит, аха исзеилымкааит, лара илызцәырҵит ҳәа соуп, афилософиатә шәҟәқәа дахьрыԥхьоз, ус лҳәеит, аиааира ргеит аибашьцәа, аха ишиааиз рхашҭхьан ҳәа. Абри абас жәабжьны исзеиҭалҳәон, ари 86-тәи ашықәс акәын. Ҳара уа аҵара анеицаҳҵоз. Убри убысҟан ицәырҵхьан убри ахшыҩҵак. Лара, нас, уажәы сагәылалар сҭахым, лара иҟалаз лбон ҳәа сыҟоуп, аха лхаҭагьы даара дацәшәон, даргәаҟуан. Аха уи ахшыҩҵак, нас, уахь ҳмиасып. Урҭқәа рацәоуп, ҳәарада, уара узызхьаԥшыз, аха абарҭ ажәақәа ахьеизугоз иҟоуп еиҭах абри ажәа иуҳәоит, аха зҵакы узымдыруа аҵакыҵәҟьа ианаатуагьы ыҟоуп. Урҭ рҩызцәа урҿума уара? Ну, ҳәарас иаҭахузеи, абыржәы аиаша шәасҳәап, аҽыхара рымҳәои? Аҽыхара. Абыржәы шьымҭан, иацы, иацәацыгьы убри Аҽыхара, нас ҽыхарылагьы ажәа узааҭеит. Это, то есть, избеит абри Арзаабеи Гәлиа ҳәа, ишәҟәыҷык аҿы ҽыхарыла, нас, абарҭ аҽқәа неивадырсуагьы убра, нас, абри хәыҷык иаҵахәагьы, иаргьы ҽыҩуп, егьуп, аха анҭ иацырҵо, иацыҩуа аҽы, то есть, ԥхьа ицар ҟалоит, иара шьҭахьҟа иаанхар ҟалоит. Убри азы там рҽы зҵәылхнагьыны иара абри аҽы зтәу. Убри, этот, аиааира аадыргар, адыргарц. Аҽыхацәа рҳәоит, аҽыхацәа рҳәоит, ирхыччарц азы, да, аҽыхарыла абас еиԥш. Ну, егьысгьы ажәа рхы иадырхәоит, аха ацакы цқьа еилкааны иҳамаӡам иара абри аҽы. Убри шԥоузааҭи, иаҳҳәап? Уи баҳҳәап, абни ашәҟәы санаԥхьа, иара абас ианаасырт, усгьы саԥхьахьан, сылаԥш ақәшәеит, абра асуԥалқәа иҳәеит. Иара убри ажәа асуԥалгьы макьана цқьа исзеилымкаа, сан лҿыха илыздырӡом. Макьана иаԥсышәамзар ҟалап иара. Иаԥсышәамзаргьы ҟалап, егьырҭ ажәарқәагьы рыԥхьара аҭахуп. Асуԥал, иаԥсышәазаргьы ҟалоит. Иаԥсышәазаргьы ҟалоит, абас иарбану егьыс иара аҽы наргоит, абас аура аганахьалагьы, убригьы макьана сашьҭоуп, исзыԥшаар, нас, иҳауҳәоит. Ишәасҳәоит. Ашәҟәқәа рацәаны иҭужьхьеит, ус ами? Ой, акык-ҩбак, да. Аиеи, аиеи. Абри избан аԥсуа бызшәаҿы амонимқәа абас изырацәоу, убри џьаракыр уазхәыцхьоума? Знаете, амонимқәа, ну, абри вообще абызшәадырраҿы ари апроблема дуӡӡоуп. Избан абарҭ англис бызшәаҿы иаҳагьы ирацәоуп. Ну, сара ус исыздырӡом. Ҳара амонимқәа ҳҿы ирацәамзар, иҵегьы еиҵызар ҟалап, урҭ аиҿаԥшрагьы уи ҳаԥхьаҟа игылоу абызшәадырҩцәа, то есть абызшәа ҭызҵаауагьы усҟан дара ирбарҭоуп. Ҳәара иҭахузеи? Ну, этот, шьоукы-шьоукы абызшәадырҩцәа, ари дефект, абызшәа идефектуп, егьуп, аха нет, абызшәа, уажә иаҳҳәап, избан? Ашә, ашә, ашә. Ну, ашә ирфо, абри ашә. Иҟалап, иара ашьҭыбжь хәыҷык иаҳцәеизадахазар, урҭ еиԥшымызҭгьы ашьҭыбжьқәа. Аха, шәы ҽакала ирҳәозҭгьы. Ирҳәозаргьы ҟаларын, ауи абри абызшәа иаҵоу аҵакы аԥшаара аетимологиа аганахьала уахь ухьанарԥшуеит. Уахь ухьанарԥшуеит, нас ари абызшәа, ари дефектны уахәаԥшыр ҟалаӡом, избан акәзар, вот уажә иаҳҳәап, акәара. Ну, арҭ, акәара, ну, алу ркуеит, егьи ркуеит, нас абри ҩызӡа иҟалоит, егьиуеит, нас аџьқәреи аныҟало, егьиуа, нас, иҭырҷҷаны иҟарҵоит. Акәара аӡы дахоит рҳәоит, абри, ишԥарҳәо? Акәараҳәа. Аҳа, акәараҳәа, абас, этот, ашьҭыбжь еиҿырԥшрала. Ну, ари абызшәадырраҿы абарҭ абас еиԥш иҟоу ажәақәа абас изахьӡқәа, ауаҩытәыҩса уи макьана абызшәадырраҿы ишышьақәгылоз аилкаараҿы. Ашьақәгылара уадаҩуп. Уи академик Виктор Владимир-иԥа Виноградов дуӡӡагьы иазгәеиҭеит, абарҭ рҵакы еилаҳамкаакәа иахынтәаауа, иҳәеит. Уи иара астатиақәа быжьба рҟынӡа астатиа дуқәагьы азикит, егьит, аха иахьа уажәраанӡагьы иара иԥсҭазаара далҵижьҭеи акыр ҵуеит, аха абри алингвистикаҿы, ари алексикологиаҿы урҭ иашьҭоуп, аха макьана ирзышьақәмыргылаӡацт. Уи, ну, акы шыҟаҵәҟьоу иҭҵааны аҟаҵара макьана уи иуадаҩӡоуп абри. Уи, сара нас иаҳа сфилологми, уи азыҳәан акәхап, сгәы иаанагоит, ҳара Нарҭаа реиԥш шәҩык шаҟаз еиԥш, шәышьҭыбжьык ҳамазшәа сгәы иабоит. Да, ус егьыҟазар ҟалоит, да. Ҳалфавитгьы убарҭ рыхьӡқәа рыла иаҟазар ҟалон, аиеи. Убасшәа сазхәыцуеит, аиеи, нас уи, ус ауп, ус ауп, да. Ус акәхап, ус, мамоу, ани, иара аиашаҵәҟьа аартхаанӡа. Аартаанӡа. Аҳартаанӡа усҟанӡа ус иҳәалатәуп. Уара абас узыршанхоз аартра узыҟаҵахьоума, уара ухазыҳәан абри ажәақәа ахьааурԥшуаз, иаҳҳәап? Ну, аиаша шәасҳәап, ҳәарас иаҭахузеи уажәы, конкретла аагара сцәыуадаҩуп, ҳәарас иаҭахузеи, аха абас иаҳа сара алитература санаԥхьуагьы, баша ацәажәара бызшәаҿы егьи абас иансԥылалакгьы, сара сзы аартра дуӡӡоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Аартроуп, убри сара исмаҳац, исаҳахьазаргьы ус санаԥхьоз, хшыҩзышьҭра аазымукәа, саҩсны санцо ҟамлои, убри ус ианызбалакгьы са даараӡа сеигәырӷьоит. Ажәа еиҳау, ажәа змоу ауаҩытәыҩса заҵәык иоуп. То есть, ажәа ыҟамызҭгьы, ауаҩытәыҩса дхәыцуа дзыҟалаӡом. Вот, ҳазлахәыц ажәа. Ажәа, то есть ажәалоуп. Убригьы ауаҩытәыҩса абызшәаҿ иашьа аҟалашьагьы, абарҭ абызшәадырҩцәа зегьы гипотезамзар уаҳа акгьы ыҟаӡам. Абри абас избан, абас ахәыцреи, егьи абызшәеи, ну, абызшәа ҟазҵо ажәоуп. Ажәа аныҟамла, аҽа зыҟалаӡом, иҳәеит. Иаҳҳәап, уажәы ҳазлалагаз, бгара каҳауама рҳәоит, угара каҳауама? Да. Уи агара аныҟамла, уи ажәа ҳәагьы еиԥхьыттоит, иҟалаӡом. Еиԥхьыттоит, агара аныҟамла, амни ахәыҷы иааӡара иадҳәалами, бсоуми? Агара аныҟамла, аҿиара аныҟамла. Леонид Хьыгәы-иԥа, ухаҵкы, абри абас ибжьаӡу ажәақәеи ажәаҳәақәеи иахьа ҳзеиқәырхо, иахьа ҳзеиқәмырхо, мамзаргьы убри аҿиашьа даҽак цәырҵуеит, нас уи ҟалоит, убарҭ реиҭныԥсахлараҿы, рыҿиараҿы шәарҭас иҟоузеи? Ҳәарас иаҭахузеи абыржәы, ну, сара, нас, Гәлиа илоуп аԥсуа литературатә бызшәа шьапы шакыз, то есть ахыҵхырҭа ахьаауа. Убри Гәлиа инаркны, нас, уа Иван Папаскьыр дыҟоуп, уа Иуа Коӷониа дыҟоуп, абарҭ ҳклассикцәа урҭ раамышьҭахьгьы убарҭ инадыркны, абри иахьа зегь ирыӡбуп ҳәа иҟоу ашәҟәыҩҩы, поет, убарҭ рҩымҭақәа зегьы срыԥхьахьеит. Сара карандашь скымкәа, убарҭ зегь сымоуп. Сахьыргәылаԥшыз избаз убриоуп. Ҳажәа, аԥсуа ажәа абеиара зегьы абарҭ ҳаклассикцәа рызегьы, ҳаклассикцәа рыдагьы дара аҿар инаркны, то есть ҳбызшәа иалоу абеиара зегьы убра иҟоуп. Ҳара иҳахәҭоу арыԥхьароуп. Сара абри, сымҩашьозар, 1980 шықәсазы Москва сыҟан, Шагиров Амин Капцуевич ҳәа, абыржәы Нальчик иира амш азгәарҭон. Ну, убра ҳаҳҭқәагьы, Чирикбагьы, Ӡиӡариагьы цеит, са сцаратәы аҭагылазаашьа сымамызт. Сымцеит, аха убра Москва саныҟаз, съезд этимологов ҳәа ыҟан, Институт русского языка, аурыс бызшәа институт аҿы. Убра сара раԥхьаӡа дызбеит Абаев Владимир Иван-иԥа. Абас қьаад хәыҷык икуп. Иара нас уа 15 минуҭ иара акәын имаз. Сааҭк инареиҳаны дықәгыланы, убра академикцәа Шански инаркны, нас адуқәа иҟаз зегьы тәан, аха аӡәгьы абри, то есть ацәажәара уаҟәыҵ ҳәагьы иарымҳәаӡеит, избан акәзар убас. Абри акульт козла у абхазов, абас. Иашаны. Да. Ну, абхазов ҳалкаангьы абри Кавказ иқәынхо культ козла. Ну, убри акәшамыкәшала дықәгыланы дцәажәон, убри ала исҳәарц исҭаху. А убра этот, Шагиров Амин Капцу-иԥа исирбеит акартотека. Абри аурыс литература адагьы, абарҭ техническая, абас акарточкақәа, ажәақәа, абас аҳәоуқәа ирылаҵаны, абарҭ ажәарқәа ҟазҵо рхы иадырхәарц убра ҳнеины иаабеит, уа миллионла иҟоуп. Убасала иҟаҵатәуп, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа иҟарҵаз рацәаӡоуп, убырҭ рызегьы рҩымҭақәа ирылхны абри акартотекақәа ҟаҵаны иҳамазароуп. Аха уи аҭагылазаашьа, ҳаҭагылазаашьа ахьеизлаҟоу, урҭ аурысқәа ҳарҿаԥшыргьы изыҟаз, убри анызба еилыскааит, абас ауаҭахқәа урҭ шаҟа амоу, акартотекақәа абри, алитература аурыс 18-тәи, 17-тәи инаркны иҟоу зегьы абас иагәылыҩҩааны, абарҭ ажәацыԥхьаӡа абри аҵакы, абни аҵакы аарԥшразы уа даара убри сара изысҳәо убри Абаев ибара институт, то есть это этимологиаҿы убасҟан съезд этимологов рҿы иқәгылараҿы убрагьы саргьы даара ихырҳаганы исыԥхьаӡоит, иара абанҭ акарточкақәагьы абас абрахь убас еиԥш иҟоу ҳаргьы ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рызегьы рҩымҭақәа зегьы акарточкақәахь. Иаҳҳәап, абӷьыц акәзаргьы, иаҳҳәап, абӷьыц аҵакы, убригьы иаҳа имариоуп. Агьи, ну, ашә акәзаргьы, ашә, убас аҵакы, абри аазырԥшуа аҳәоуқәа абас ала иҟаҵаны, амала ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа аҷҷаҳәа иааилургартә иаразны. Иааилыргартә абни ажәа аҵакы аиҳарак иаазырԥшуа абни аҳәоу иаланы ианыҟоу. Аҳәоу иалан. Аҳәоу иаланы ианыҟоу. Ажәа фразеологизм акәымкәа, аҳәоу Да, аҿы. Аҳәоу аҿы ианыҟоу. Иара фразеологизмгьы уигьы хазы, уигьы уазнеиуазар, уигьы ҳәарас иаҭахузеи, иара акәша-мыкәша иҟоу абарҭ хԥа, ԥшьба, этот, ҳәоу ҟаларгьы ҟалоит, убригьы хазы иалхны абас ианыҟала. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ҳажәа еиқәзырхо аҩымҭақәа, ашьахәқәа ԥҵоуп, убарҭ рҩымҭақәа рҟынтә иагәылхны зегь ҟаҳҵароуп, иҳамоуп. Нас уажәы аҿар зегьы, уажәы ажәытә ажәабжьҳәаҩцәа ыҟан, егьи ыҟан, егьин, аха ушьҭа иҳамаӡам, убри аҟынтә алакәқәа рҿы иҟоуп, егьи иҟоуп, иахьабалак убарҭ зегьы аҳәоуқәа алхны, убас акарточка ҟаҵаны, убри акартотека. Урысшәала ишырҳәо еиԥш, убарҭ акартотека ҳзыҟаҵар, ҳбызшәагьы еиқәхоит, ҳаргьы убри аҭахуп. Уи, уара иҟауҵахьоу рацәоуп, убри ашьақәыр даараӡа ирацәоуп. Уи хар сымаӡам, аха уи, это, иҟасҵаз, это, ҳажәлар рҟәышра, ҳажәлар рҟәышра иагымхартә еиԥш. Рбызшәаҿы иааԥшит. Иааԥшуаз зегьы ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рҿы убри ауп. Нас ҳәарас иаҭахузеи, Алықьса Гәыгәуа ҳҳәарыма, егьи Иуа Коӷониа ҳҳәарыма, Иван Папасқьер, Баграт Шьынқәба, уи ҳәарас иаҭахузеи, абри аԥсуа ажәа амчхара иамаз зегьы ааирԥшит. Абас, убарҭ зегьы аус дуӡӡа руит. Ҳара иаҳгәалоу убарҭ рҩымҭақәа рыԥхьара, реилыргара. Рыҭҵаара даара џьабаа зуит. Убри аҟынтәи уи хықәкыла уара иуасҳәар сҭахуп, абыржәы исҳәо ашәҟәыҩҩцәа ракәымкәа. Знык азҵаара усҭахьеит, ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рҿы умшыԥшаауа. Ҷаҭанаа хәыҷык даауп, Аинар ҳәа дхәыҷуп иара. Зны сышиԥхьоз, ус цәаҳәак имоуп: «Срыҵашьыцуеит хара ицаз аӡҭасқәа», иҳәеит. Уи, нас, зегьы срыԥхьахьеит иикьыԥхьу, аха абри ацәаҳәа ашырҳәа саашьҭыхны абри асахьажәа адунеи аҟами, убра снанаргылеит ашьшьыҳәа, абас схааӡа, ишԥауасҳәари, иҟоуп даараӡа бзиа избо ажәеинраалақәа, убри ҩыза зцым, аха ибзиан ихәыцу, ибзиан еиҿкаау, даара ҟәышра зҵоу, аха ари, абри иара ахаҭа, абри аԥсуаа ҳменталитет иадҳәалоу, асахьажәа иадҳәалоу аҿы џьара «Срыҵашьыцуеит хара ицаз аӡҭасқәа», иҳәеит. Ну, аӡәгьы изгәамҭар ҟалоит ииҳәаз, аха убыс иманшәалан, убыс имарианы, иара иан дарасаӡыхьтәуп, иаразнак ус сҳәеит, ари арасаӡыхьаа ҳбызшәоуп. Иара аӡҭас закәи? Аӡҭас аҵысми, иара. Аҵысми, да, аҵыс. Аха аӡҭасгьы здыруеит ибзиаӡаны. Мамоу, ишәеишәдыруеит. Хара ицозгьы здыруеит. Да, хара ицогьы. Ашьыцрагьы ажәа бзиа збаӡом, ианицыла, абри зегьы убыс исгәаԥхеит, Леонид Хақәиԥан. Апоезиа. Апоезиа, аиеи. Абра апоезиа. Аԥсуа поезиа. Аԥсуа поезиа. Аиеи. Да. Уара убарҭ уԥшаауеит азыҳәан иуасҳәан, дысгәахәит, аиеи. Да. Абри са уи сымамкәа сыҟаӡам, уи ус инсыжьӡом, аны ажурналқәа, адыннақәа срыԥхьоит урҭ зегьы. Аха иҟоуп ус, ауаатәыҩса, знаете, ацәажәара уиаҟара исҭахым. Уи нас ҳәарас иаҭахузеи, алекциақәагьы ҳрыԥхьоит, егьиуеит, нас ус иҟаҳҵогьы уа, аха егьыс ауаҩы данцәажәо ажәа еишьҭаргыланы, понимаете, убра жәаха интервиук сымархын, уажә са даара сазхәыцуеит, ну, ҷкәынак уа дыҟоуп, Санкт-Петербург дына, уи салаҽхәашәа иҟалоит, исҭахӡам агьыма, аха Уара уҷкәын Санкт-Петербург дынхоит, аҭаца бзиа думоуп, зегьы реиҳа амаҭа хәыҷы думоуп. Убри лоуп сара. Укошелек ахьыӡыз згәы иалсыз, аԥара аҭра узаалхәоит уажәы, усоума? Уи алгозар акәхап, сажәа, лгәы иалсны илҳәеит, исхысҳәаап, аха убригьы, видите, вот убра дыҟоуп, аҵара даналга, уа даангылт сҳәеит, аха ашьҭахь санхәыц, абри лимитла ак иманы, иҵара далганы, убра иҽааникылазшәа, иалҵызар ҳәа ушәеит, иалгар ҳәа сшәеит, аиаша шәасҳәап. Уи са сус салаӡам, ианду. Ихьӡузеи иара? Ну, Иуан ҳәа иаҳҳәоит, Иван ҳәа ихьӡуп уи. Иарбану ипрофессиа? Иара диуриступ. Лара дҳақьымуп, издыруеит, аӡӷаб. Да, баша, да. Ну, абри, это, биолог медицинский ҳәа далгеит, егьит уигьы дшьахәуп уаҳа. Амни рыӡӷаб хәыҷ лоуп, убри са сыԥсы ҭира ҳәа сҭашьҭоуп. Аиеи, уԥарақәа шырӷьычыз анлаҳа, дузасит, аиеи. Абни дысасит, да, дхәыҷуп. Аиеи, акошелек аԥара аҭра узаалхәар иаҳа ҳәа. Леонид, ухаҵкы, уара абри, нас ҳшацәажәоз ала апоезиагьы уазааигәоуп, алитература уазааигәоуп, зегь рыла, аха абри абызшәа, иахьатәи ҳбызшәа, нас абызшәа есымша иҿиозар ами, уанцәажәо ҿыцны иҿиоит, уара ахаан иумаҳац, иумҳәац ажәа уҳәоит. Уи аԥсы ҭоуп, иара убас иауп, ахала иазҳауеит. Уара иахьа ишԥоубо уи аҿиашьа? Ну, уажәы убри анышәҳәа иацҵарц исҭаху, Инна. Абри ҳара ҳлитература убриаҟара ибеиахеит, идырбеиеит. Ну, Баграт Шьынқәба, егьи, Гәыриа, Папаскер уҳәа. Абарҭ, ну, аурысқәа рҿгьы имаҷуп, иаҳҳәап, то есть Пушкин ибызшәа жәар ҳәа иҟоуп, егьиуп. Абас акык, ҩбак егьи ыҟоуп акәымзар, аҳа, изыҟоумҵои Алықьса Лашәриа ибызшәа жәар? Дырмит Гәыриа ибызшәа жәар ыҟоуп, аха уи иҵегь иацҵатәуп, иҟаҵатәуп. Егьи, абас Иван Папаскер ибызшәа жәар. Абри ҳаԥсуа бызшәа абеиара зегьы. Убри аҟынтә иҟалароуп Аԥсны. Ну, бызшәа хәыҷы ыҟаӡам, бызшәа ду ыҟаӡам. То есть зегьы ҳара ҳбызшәа ишьҭнахуа даара идуӡӡоуп, ҳбызшәа уникалуп. Уи даже ҳҵарауаагьы, то есть аҵарауаа дуқәагьы Марин иркны иазгәарҭахьан, абри ҳа ҳбызшәа закәхап, абриаҟара Сталингьы дкыдцалан дызимаз егьыс, абри Аԥсны иҟаҵатәуп институт, аԥсуа бызшәа институт, аурысқәа рҿы институт русского языка шыҟоу еиԥш. Аԥсуа бызшәа институт. Аԥсуа бызшәа институт. Уи хшыҩҵак Мар дкыдцалан дызимаз ҳәа угәы иаанаго аԥсуа бызшәа. Да, абри шаҟа ибзианы дазнеиуаз, уи азқьышықәсқәа иргәылсны иаауеит ҳәа ишыҟаиҵоз, убри Сталин игәамԥхеит ауп уи, ну, иаартны изымҳәеит, аха ҳбызшәа беиоуп, иуникалуп, абри абеиара ҳбарц азы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа иаҳзыҟарҵеит, иаҳзынрыжьит аҩымҭа шьахәқәа. Урҭ рҩымҭақәа ҳрыԥхьалароуп, ҳрыԥхьалароуп, ҳрыԥхьацыԥхьаӡа иҿыцны акы аабоит, иҳаҳауеит, ҳҭоурых зегьы убри ауп. Иҟарҵеит. Леонид Хьыгә-иԥа, иудыруазар сҭахуп, зегьы ишраҳауа иуасҳәар сҭахуп, даара бзиа ибаны сузыӡырҩуеит. Иашаҵәҟьаны. Иҭабуп, иҭабуп. Даҽа зҵаарак. Иаҳҳәап, ус рҳәоит, ахаҵа дахьынӡанаго, злеилукаауа аҳәсақәа пату шрықәиҵоуп ҳәа. Уара уԥсҭазаараҿы уааигәара иҟан еицырдыруаз. Ҭамара Платон-иԥҳа лтәы уҳәеит. Уара уанхәа лтәы лыхьӡ уҳәома уара? Адили лыхьӡ уҳәома уара? Ну, ус, ну, ҳамҳәаргьы ԥсыхәа амаӡам, Адили абас иԥҳа ҳәа. Ҳәарас иаҭахузеи, уи дыԥҳәыс хатәран, ҳәарас иаҭахузеи. Дыԥҳәыс хатәран. Абриаҟара аџьабаа, џьамыуа зегьы лхылгеит, аха са дахьынӡаздыруаз, аиаша шәасҳәап, жәлар рыԥсҭазаара даналҵ иаҳагьы деилыскаауашәа сгәы иабоит. Абри аӡә дылзааиргьы, абри акы, абриаҟара ааӡара бзиа змаз, иаразнакала абахҭақәа, адынақәагьы абас еиԥш лгәы камыжьӡакәа, абас шәышықәса лхыҵразгьы акы лыгымхеит. Аха абри аҭаацәагьы фатәык рыгхар ҳагхар ҳәа дшәо абас еиԥш иҟаз. Дыԥҳәысын, дыԥҳәыс хаҵаран, ашәҟәы бзиагьы лҵит. Лыҩит, аиеи. Лыҩит уи зегьы. Уи аҭоурых зеиҭоуҳәахьеит, аиеи. Да, да. Уара иуалҳәазеи Леонид Хагәа-иԥа? Лара уанхәа иуалҳәазеи? Ну, ус, иугәалашәо. Ну, ишалҳәоз, зны абас исалҳәеит, абри, лҳәеит, анаука зҽазызкуа, анаука дунагьы уи мал имазар, действительно ус иагьыҟоуп иара. Уажәы ҳҳәап, аҳәынҭқарра нас иалшар ҟалоит, иалымшар ҟалоит, иара, то есть, иахьиҭаху дцо, иахьиҭаху даауа, ибо, иаҳауа, уажәы ҳҳәап, сара џьара быргк сицаауазаргьы, машьынак сымазар, убра ԥарак сымамзар, бензин, ну, ԥарак-шьарак сымамзар, иуадаҩуп убарҭқәа рзы. Ну, амал, ну, иара вообще шәазхәыци, иара апоетцәагьы, ашәҟәыҩҩцәа аурысқәа рҿгьы, Иван Тургенев иоума, Лев Толстои иоума, абарҭ реиԥш ауаа дуӡӡақәа рҭагылазаашьа шыҟаз. Иҩыртә еиԥш аамҭа роуртә еиԥш, иҭрыжьыртә еиԥш, урҭ геницәоуп, урҭ геницәоуп, ҳәарас иҭахузеи, уи зхрыдкылом, аха все равно ҳаргьы нас иҳалшо ахәыҷала, дына хәыҷык абас акы ҳбызшәаҿы акы алаҳҵошәа акы ҳаҿыми, убри ауп схазоуп изысҳәо, абас урҭ геницәоуп. Лев Толстои убас иҳәеит: «Гений — это терпение», иҳәеит. Убри изаазго убри азоуп, агени дуӡӡа, шәизхәыц, абри «Казаки» ҳәа имоуп аповест, актәи адаҟьа 180-тәи ахыҩҩы. Ҟаиҵон, аҵәаӷәахь ишон, иит. Аха убри еиԥш иҟоу агени, иаҳҳәап, «Война и мир», аибашьреи аҭынчреи еиԥш иҟоу жәантә напыла иахыҩҩаалт усҟан, чернила, гусиное перо ала акәымзи ишыҩуаз, абни иҭшьуа мацара ҳазхәыцпи, иҟаиҵаз шаҟа аусуроуп. То есть ҳаргьы уи ҳгеницәам, аха иахьцалакгьы ҳара ашьхыц еиԥш. Ашьхыц еиԥш аус аауроуп, избан акәзар, анҭ ҳара уиаҟара абаҩхатәра, уи абаҩхатәра, уи имԥахь анеира уадаҩуп, аха абни Лев Толстои абриаҟара аус аниу, ҳара, са сеиԥш иҟоу ахьархәаҩы иҵегьы 24 сааҭ аус иуроуп, усоуп ишеилыскаауа. Иҭабуп идуӡӡан, Леонид Хагәа-иԥа. Акыр ҳашәҳәар шәҭахызар, ҳашәзыӡырҩуеит. Уи иҭабуп. Иахьа абра сааганы ажәақәак ахьсшәырҳәаз, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ари шәара ҳаԥсуа культура абзиабароуп, ари ҳкультуроуп, убри ҳкультура ахәышҭаарақәа иреиӷьу акы шәахагыланы аус жәуеит, убас агәабзиара шәыманы зегь рыла Анцәа шәҟаиҵааит, шәирманшәалааит, ҭаацәаналагь. Бзиара уақәшәааит. Иҭабуп.